Et yo tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo en retard d'ouverture Pokémon. Et cette fois-ci, on s'attaque à la dernière Pokébox de Pokémon Go qu'il nous manquait. Comme d'habitude, j'ai préouvert parce que, même si je sais que vous aimez me voir galérer, et j'en ai marre de galérer. Voilà. Donc, ouvrons-nous tout de suite tout ceci, ne tardons pas plus. C'est préouvert, mais je galère quand même, donc comme quoi, hein, voilà, allez, ça s'en va. Donc la dernière Pokébox de Pokémon Go qui nous manquait, à savoir celle de mon cher Ronflex. Alors, avec du coup, oups, là, reste là toi. La petite promo, du coup, en holo, voilà, plutôt là toi. Et notre cher Pikachu avec le Poké Cadeau. Et il est très beau, avec donc l'holographisme en Cosmo. Très très bien, et bah écoutez, on va voir si ça va nous porter chance. Hop là, tous les petits codes battants, et les petits boosters, les voici. Hop, la box, ça s'en va, ça s'en va. Allez, 4 boosters Pokémon Go. Depuis le temps que j'arrête pas de dire, bon bah voilà, Pokémon Go, oula je vous donne un coup, Pokémon Go c'est terminé, on n'en aura plus, bon bah j'arrive toujours quand même à trouver une excuse pour en ouvrir. En même temps, il me manque des cartes ma bonne dame, donc fatalement, bah j'essaye de tout faire pour les avoir, mais bon, bah c'est pas pour ça qu'ils me les donnent, hein. Parce que notre objectif, qu'est-ce que c'est? Bon, même si je sais que ça va être un petit peu démesuré, c'est toujours notre Mewtwo alternatif, voilà, car oui, je n'ai toujours pas Mewtwo alternatif. Donc nous voulons, Mewtwo alternatif, c'est bien, vous suivez. Allez, c'est parti, énergie électrique, un Carabaf. Comme d'habitude, je passe les cartes assez vite puisqu'on les a vues et revues. Super bonbon et qu'il n'y en a pas beaucoup. Camerupt, le cap humain, un Salamèche, un Evoli, le petit chamallow, un Ratata d'Alola, en reverse, c'était allé très très vite effectivement, Poichijon, et enfin, et ben non, hein, l'Euphorie en holo. Bon, et ben pour l'instant dans celui-là, que Pouic, et puis que Pouic, hein, c'est l'Euphorie, j'avoue que je ne t'avais pas, maintenant j'arrête pas de t'avoir, bon, on va pas s'en plaindre, mais un peu quand même. Hop. Ensuite, continuons. Énergie combat, un super bonbon, un Camerupt, encore un incubateur d'œuf, chamallow, Rattatak d'Alola, un petit Colombo, Ambrilex, un Natu. Et c'est... Oh, c'est un métamorphe, c'est un chamallow métamorphe. Je crois que je ne l'avais pas, celui-ci. C'est cool, c'est très très cool. Et oh, et on a quelque chose, et c'est... Recherche professorale, c'est trop bien, je ne l'avais pas. Ah, c'est cool. C'est cool. Bah comme quoi, mine de rien, les Pokébox de Pokémon Go sont quand même relativement chanceuses. Parce que j'avoue que j'ai quasiment quelque chose dans chaque box. Je dis quasiment, peut-être pas dans toutes, mais c'est trop bien. Recherche professorale. Ah, c'est cool. J'allais dire que j'aurais c'est ma première full art. Non, car j'ai déjà quelques full art de cette série. Mais recherche professorale, c'est sûr, je ne l'avais pas. Et c'est trop bien. Et il nous reste encore 2 boosters. Il y a des chances. Il y a encore un peu de chance. On y croit pour le Mewtwo. J'y crois toujours. Ce serait bien, ce serait bien, ce serait bien. Allez. 1, 2, 3, 4. On y croit, on y croit, on y croit. Ensuite, une énergie plante. Capitaine d'équipe blanche, Solaroc. Incubateur d'œuf, un Ambrilex, un Natu, un Capidextre, un Ramolos, un petit Castorno. En river, c'était la capitaine d'équipe Candela. Et non, c'est Sulfura. On peut pas avoir quelque chose à chaque booster, même si ce serait bien. Et le dernier petit booster. Je sais pas si vous le voyez, mais j'ai baissé un petit peu ma luminosité, parce que j'avoue que ça fait depuis plusieurs vidéos maintenant qu'il fait moche, on va pas se le cacher, et que du coup je mets ma luminosité un peu
un peu à fond et du coup, bah, on voit pas très bien sans doute les cartes, donc je m'en excuse. J'ai baissé un petit peu, donc dites-moi si c'est quand même mieux, si ça change pas, si dites-moi tout. Une énergie V-Star, flag et d'autres, enfin je sais pas si c'est une énergie, mais enfin une carte V-Star. Celeroc, Air Bizarre, un petit Castorno Again, un Meltan, un Magikarp, oula je sais plus prendre les cartes, Capumin, un Salamèche, et c'est encore un Métamorphe. C'est un deuxième Métamorphe, c'est un deuxième hit, mais dis donc, c'est une Pokébox à Métamorphe, c'est cool, un Quenotor en Métamorphe, regarde les petits Métamorphes là. Il est trop beau. Et enfin, eh ben non, c'est Articodin. Oh, on termine quand même sur un truc prestige. C'est mon petit Articodin d'Amur. Donc même si effectivement je t'ai déjà Articodin, c'est mon piaf préféré des oiseaux légendaires. Donc je l'aime beaucoup. Eh ben écoutez, on a quand même une full art et 2 métamorphes. C'est pas dégueu, c'est pas dégueu. J'ai toujours pas mon Mewtwo alternatif, hein, mais bon, même si j'y crois, j'avoue que dans une Pokébox un peu random, tu crois sans y croire, on va dire, mais bon, c'est au moins, j'ai eu une full art qui me manquait, il m'en manque encore quelques-unes, mais bah ça fait une de moins. Donc c'est très bien. Et bah sur ce, je vous remercie beaucoup d'avoir suivi la vidéo jusqu'ici. Je vous souhaite une très bonne journée, soirée, nuit, et je vous dis à la prochaine. Ciao tout le monde.